Orutindo rukafa akarooro. Omu rugyendo rwaitu orw'okwetegyereza entunguuka n'obuheereza obu abeebembezi barikuhitsya abatuura omu rurembo rwa Mbarara, tutandikiire omu seero ya Mandera erikushangwa omuri Kakoba Division ahu tushangire abatuura barikucwisa ebiti amaino ahabw'embeera ei orutindo rwabo rurimu. Orutindo oru nindureeba kugira ngu hashemereire kuba nihabonezebwa, haine abaana baitu abarikuruga oku abarikushomera oku obuseeri, haine abandi abarikuruga oku abarikushomera kunuya. Haza abaine enda nibagwa omu kitindo eki. Naanye eizooba rimwe nkaba nindabaho, naagwa omu kitindo kyampenda okuguru, naaza owa Rutamaguza. Twayetamu ebi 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 ebikondo by'amashanyarazi bakaba nibakora kunu amashanyarazi. Twayeshorozamu emitwaro etaano etaano abantu bataano twataho ebi twagura amakooko twakora orutindo. Kwonka hati emyaka yaaba ena, kansara emyaka yaaba engahi? Ni nk'ena. Mbibi bikuzire abaana embwa yaagwayo. Beitu nikushaba kansara beitu kuza owa kansara Garubanda n'abandi abakukorengana nabo ku bokwija bakarambura orutindo oru. Abatuura baborekire ku orutindo rurikwija kumaraho abaana baabo abarikuba nibarabaho buri izooba nangwa n'abakuru amagara gaabo gari omu kabi. Nze n'okugwamu n'egyo eshaati nkakizire mbire ndi n'omwatamaguza ku naaherize kugwamu abantu banyihamu naaronda ow'okuhabira yamburira baagira ngu nibahababira kanso kanso tihaine ahi nkutandikira noomanya bo nibatusinga amaani. Ezindi ntindo ezimazire emyaka erikurenga omuri ikumi zirikugambisa abatuura n'abeebembezi ebigambo zirimu orwa Nyakiizi narwo orurikushangwa omuri Kakoba Division kandi aha waaba otwire otarikurabaho waahikaho obaasa kuteera enduuru. Orutindo oru rwe nirwo rurikubanza kuza omu bajeti rukatwara sente ezirikwingana omudidi. Tihaine muntu weena owaariizire akaza omu ntebe yaitu ya Mbarara City Council akarugaho ari omworo omwaka gumwe ahabw'okuba nibakora bajeti ziri abunomo. Zirikumanya ngu zaakuyamba abantu ba buriijo, kwonka tihaine ky'okukorwa n'eki na kimwe. Orutindo orundi n'orwa Kitobero orurikushangwa omu Taso Village orurikunywanisa abantu ba Nyamitanga hamwe n'etauni kandi oru abatuura bataire enduuru bahika aha kururugaho. Hati orutindo rw'abantu ruriyo nirusenyuka iwe nibakuha akaruru ogyende orye noyenda abantu barabe? Noyenda barabe? Nokireeba ekyo? Jomo Mugabi ori Meeya wa Mbarara City South aha nshonga egi nagira ngu divijoni teine maani garikwemarira okwombeka entindo ezi. Ezi empango tindikuzibaasa. Kare hati omuntu yaagamba amazima noomwita. Ezi empango tindikuzibaasa nka division. Ningambira bakama bangye nziripotinga. Otu otukye otukwenda culvert otu nintukora. Na n'okukora ei bakweta box culvert. Ezo ezo ez'okucwekanisa ebisha. Baitu orutindo omuntu atarikubiiha ngu division nk'egi eya South ngu neekora orutindo, ngu neeza aha Taso neekora orutindo rurikwambuka orwizi. Ngaaha, orwo titukurubaasa busha. Eky'okubanza kya byona, niinyenda kubanza naagamba aha rutindo orwa Taso orurikukonekitinga omu kitebe omu. Orutindo orwo rukakorwa kandi n'obu turiyo twagizire challenge y'omwata kwija kuguma nigwegatiraho, naitwe ogu turikugyezaho kwihaho gukagaruka gukagaruka, kwonka problem empango ahu yaarugire n'ahari abo abantu abarikuguza za scrap. Hariho ebyoma birikushusha emitehimbwa eby'abantu ebyo guards z'orutindo. Abantu tujuzire omutima gw'obwinazi omuri itwe twenka. Abantu nibazaho n'ebinyondo bihango kuteera ngu biiheho ebyoma ebyo babitware baze kubiguza nka scrap. Ekibuuzo ekirikusigara aha mitima ya boona n'okugira ngu abeebembezi tibarikumanya obu entindo ezi ziraije kukorwa, ekirikubareetera baaguma nibabara eryarenga nk'enkoko y'omusinzi baaba nibaraba aha ntindo ezi. Gashakwa Christopher Ahimbisibwe.